Musoo be kontaani na le, kontaani juuna ɲaa. Finto, sunkaroo be ɲaadii? Wo i fili jee. Bari i seŋ kontoŋ ko maŋ tiɲaa ɲoo kaŋ. Bari ŋa i kumandi le, kumandoo niŋ kontondiroo bee mu kiliŋ ye. Yoo, i bolo, i bolo, sunkaroo be jaŋ ne. Ŋa Ala tentu bari ŋa ɲinaŋ saŋo baluu. Bari hee, fo konto filoo niŋ koleyaa de. Bayiri bagaasoolu bee le daa kafuta marisee to. Wo ye moolu jaakaliyaa marisee to silaŋ. Niŋ a diyaata Allahu Taala Mansoo ye, marisandiisoo, m be feeroo bee kata la le, minnu marata julayaa niŋ safaaroo kuuɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye dankaa kuu wo la. Bari. Haa, Mandinkoolu ko niŋ i ye a moyi, a loŋ ko a sunkanta. N ɲanta feeroo bee kata la ŋa n foto ɲiŋ naafikiyaa mesendiŋolu la. Kuma kumaroo aniŋ hasidiyaa. Wallaahi i tooɲaa. Soko ɲiŋ sunkari baa kono. I tooɲaa la, i ye kumakaŋo miŋ fo a sahayaata. Kaatuŋ hadiisoo faŋo ye ɲiŋ fo. A ko, n ɲanta a kata la ŋa fata konnanteyaa la, n kana ɲoo koŋ, ŋa lafi ɲoo la, bayiri ntolu bee misilimoolu, ŋa ke kiliŋ ti. I ye tooɲaa fo wo to de. Homula kat. Atolu moo siifaa meŋ ko niŋ Ala be ali buutee la, a be ali buutee la, ɲaa bee taw niŋ a be ali buutee la. Niŋ i ye wo kumakaŋo fo koteŋ, i se i buŋ ɲiŋ siiraŋo la. Fo ɲiŋ duŋ miŋ ne ke? I ye bo naŋ saatee kono, i ko i kana n teeyaa, kana n tene. N taata le. N siiboo dara ŋa i je kuluŋ kono. M maŋ jiiba jaa. I ye a dati le de. Fili jee, i ye a dati le. Wo luŋ Keejaŋ naata jaŋ ne, a ko i niŋ a benta i ye ɲiŋ kumakaŋo le fo a ye. Bii fanaŋ i ka naa nte la koridaa kono, i ko i ka naa wo kumakaŋ kiliŋo le fo n ye. I tuloo be n na le. Moolu maŋ i londi ɲiŋ na de. Ŋa i londi dolomiŋo la. Silaŋ i lafita i faŋ ke moo le siiboo la, aniŋ siiboo fasari la. Kana i kuŋo taki Annabi la Yusufa la, n ko i niŋ a maŋ ke kiliŋ ti. Wo faŋo ye doo, wo kunte daa kono. Daa faŋo bo fele, i le daa meŋ ka meŋ ko kare la bitin dawo. Annabi la Yusuf, wo be Ala la moo kummaa baalu le kono. Kana i kuŋo tambi wo la. Ite niŋ i keemaa, ali kana duwaa ko n siiboota miŋ na. Ali kana duwaa wo ye ke. Kaatu niŋ wo keta, n be ali kaabiila buutee la. Kaatu ŋa n siiboota a la, a lafita ɲiŋ saatee fara fula la. Ano duŋ, nte soŋ na wo ye ke, sunkari baa kono, n be wuli la ŋa n tee siti, ali deŋ saatee tee la fula. Feŋ te n na koridaa kono. Nte te ɲiŋ taa la. Keejaŋo faŋo, n batu ŋa a kili, wo le bi naa i bayi la ɲiŋ suwo kono. Bari saayiŋ ali ye ali faŋo dandi ɲiŋ na. Moo wo moo naata pirikat, a ye naa duŋ moolu le, ka naa ɲaatali moolu la, ka moolu le. Nte taata le, i tara i fii n na koridaa kono. Faa fisa niŋ faa kaaba ko. A yaka yaka. A be a muna noo la jee. A be a muna noo la jee. Iyo, findi. Nte ka miŋ fo ali ye, i niŋ Keejaŋ, ali ɲanta i take ali, ali ye ke a fulu. Ali take ali ye ke a fulu. Ɲiŋ sunkari baa kono. Feŋ te n na koridaa kono. A jiibaa be yaka yaka la fandi tiya. Kana boyi n na kareloo kaŋ, i tariyaa. A fo Keejaŋ ye ko a ye take a ye ke a fulu jawuyaa. A jiibee. Ɲiŋ, i ye i too laa kuu le. A fili jee wo doroŋ ne mu. Nte faŋo maŋ a loŋ miŋ na n be diyaamu kaŋ. N ko n ɲanta i fili la jee ko i ye i too laa ɲaamiŋ. Ɲiŋ. Salaamu aleykum, Mariatu. Wa aleykum salaam, ɲoŋ folo. Naam, a be ɲaadi, n bi jaŋ? Imam Suute aniŋ Ɲaara be ɲaadi? I bee bi jee, i be suwo kono. Aw naato, i te wo i butu la. Naato. Wo lafita le komi nte ŋa a ke ate be ɲaamiŋ. N niŋ a buka tara kuu kiliŋ na hani hani domandiŋ. I ye a loŋ ne moo siifaa miŋ. I understand. But take it easy. You know say Nato, in all things, he dey take things dem serious. A be wo le ɲaama faŋ. A la kuwolu be wo le ɲaama. I buka a loŋ. Naata ye a la puru ŋa kacaa. Bisimila. Siraŋo hayina. A naati. Mariyatu. Mariyatu, Ɲaara lafita ka nte la futuwo le bee baŋ. Wo le ye a tinna n naata naŋ jaŋ. Puru n niŋ i ye sii ŋa kacaa, ŋa a jiibee, n be miŋ ne ke la nuŋ, miŋ ye a loŋ ko a te musoolu dammaa nafaa la de. Bari a be moo bee le nafaa la ɲiŋ kaabiiloo kono. Ɲoŋ folo. Naam. What you talk so na good thing. But this not a time for compete but man. The initiative wey Ɲaara dey do, e very good. And e dey help dem pikin dem, especially the young one dem. Eh? Na for make una join hands, una do the thing. Lef, you sef. N ŋa i la kumoo moyi le. A beteyaata. Mariyatu, kori i ye i la salibayoo saŋ? You know say me no mix pan clothes business. Mariyatu, i ka i muu tulu jamaa la. Woto nte ka taa le ko. Yoo, i se loo moo kontoŋ. I be i maaboo la. Ah, boy, ite ye a loŋ ne, ite boy, moo te ɲiŋ fo la nte ye, boy. Nte faŋo le be ɲiŋ witness la, boy. M batu ŋa naa. Niŋ n naata ka dindiŋo toromoŋ nuŋ ko bicycle, bari bii ŋa wo fo i ye ne. Fo i maŋ loŋ. Literature ka miŋ fo, wo leŋ. Beautiful ones are not yet born, so ɲiŋ diŋolu ɲaa ka sii itolu la, boy, i bula ŋa n na kuwolu ke. Ite ye a loŋ nte musu kuwo niŋ ite ye wo fo nte ye daa wo daa, nte buka a loŋ nte be miŋ faŋo ke la. Hay, boy, ɲaa ka sii, boy, boy, boy. Sunkaroo, boy. Ntolu mu dindiŋ beteŋolu le ti, ntolu maŋ a koti sako n se a suura, boy, Ala be ɲoŋ fo la n ye le, boy. Ah, boy, tana te i la, boy. N be ɲoo maa la le, boy, yeah, n lafita naa la feŋke la le, no, i ye a loŋ. Niŋ feŋ keta rek, a faŋ be feŋke la le, no. Ay, later, man. N be ɲoo maa la le, no. Fo Daali. Ah, Fo Daali. N maŋ a fo i ye dindiŋ yaa mu hakilituwo le ti. Naa, bari ŋa miŋ fo, n faŋ ŋa kasi le fo, n maŋ kasi fo de. I maŋ kasi fo? Ah, ah. La ilaha illallah. Ala be muŋ ne understand la? Landa ye a la de understand. Nte be diyaamoo miŋ na, no, Ala be a understand la le, no, i ye a loŋ. Xam nga Landa. Waxtu bii mooy waxtu jaamu Yàlla. Ah, n maŋ ŋa muŋ ne fo, bari nte ye miŋ fo, wo maŋ kasiyaa ko, nte be n na normal diyaamoo la rek, you know, nte be a je la ko wo is normal, you know. Ko kuulin na, boy. Comme maa wo i ka a fo ko i be dindiŋo toromondi la. Ey, Yàlla. Ah, montoroo siyaata le ko. I ka montoroo toromondi ne, i ka baasikuloo toromondi. Nte be wo le la. Niŋ bii keta nuŋ kunuŋ ti, tey bu nekkoon démb du mel nii. Xam nga ne, sa papa xam nga ko si diine. Ey, Yàlla. Nte baabaa ka duŋ nte surprise la. So bii hoy kawando ni wo le wulita bii. Xanaa xamuloo weeri koor gi, Yàlla daf ko indi pour umma bi ñu jéggalu, mu jéggal leen. Ngëneeli weeri koor muy jéggalu. Waaye Fodé lay wecci sa jikko ji si weeri koor gi. Xam nga ne sa baay a fi nekkul, ndeysaan. Ey, Yàlla. Waaw, ok, dégg naa la, no, ŋa i moyi le, so, a be kuulin ne, tana te i la, no. Ñaara, jabari imaam bi mu ngee def waare yu neex si weeru koor gi, di xamal jigéen ñi seen diine ak ndaw yi. Nte di Samba la jee le. Niŋ ŋa kadi Samba je, niŋ a maŋ taa luŋ wo luŋ, i se n kalamuta le. Ko jaŋ boy, moolu le ka moolu pass paratindi. Imaamoo fo, Ɲaara loŋ imaamoo ti baŋ fo imaamoo le. Ɲaara be ke noo la imaamoo ti ɲaadii le, fo a ka a fo bii ate be moolu kawandi la? Atolu le faŋ ka n na moolu baloo ka firiŋ kaabiiloo kono jaŋ. Su nekkul imaam, suy jàngal nit ñi tamit taxaw taxawu imaam. Taxaw na taxawu imaam. Ɲaara ye kutu buŋolu kono loŋ boy, a ye taa waaɲoo to boy. A ye imaamoo la imaamuyaa tu i bulu boy. Musoo be imaamoo la musoo ka a fo ite ke imaamoo, ite be moo kawandi noo la ɲaadii? Lu mu xam la jigéen ñi, ren lu mu ñu xamal. Man xamal na ma loo xam ne xamuma ko woon sax. Di nga dem nga jàng alxuraan bi, su boobaa doo toog fii naan maa toromondo leen, nga dem toromondo sa basang bi ak sa kurus bi. Nga dem tarbiyu si Yàlla, mu jéggal la moo gën, si waxi weeru koor bi. Moo gën ngay wax sa waxi ñàkk fayda. Ay Yàlla, bu sa baay nekkoon fii. Ay bu sa baay nekkoon fii. Ay bu sa baay nekkoon fii. Xam nga ne doo toog fii di wax waxi ñàkk fayda bi si weeru koor bi. Like, seriously, boy. Ɲiŋ meerolu, nte buka ɲiŋ understand noo, boy. So a ka munta ko ɲinaŋ fanaŋ dookeelu te soŋ na ka feŋ ke, boy. Ah, boy, bari a be kuuliŋ ne, boy, nte ali ne, boy, niŋ option A maŋ work, option B ka B, boy. Ndooke yi mooy alxuraan yi. Ndooke yi mooy alxuraan yi. Ak sa satala bi, ak sa basang bi. Jaamu leen Yàlla sa ndaw ya. Yàlla ndaw la soxla. Soldaar yi réew mi sax ndaw la soxla. Yéenay dooni kilifa ëllëg. Demal nga jaamu Yàlla te nga bàyyi ndooke bi. Ey Yàlla, bu fi sa baay nekkoon. Ey bu fi sa baay nekkoon. Buka understand. Ey bu fi sa baay nekkoon. Nte buka nte miira façon siifaa ɲaa. Miiroo complain o, boy. Nte saliyo muta ŋa taa saloo la, boy.